chino gai umongi na Jerusha inu una abantu banyamira 2027 mobaza okora magoshi umugaba no ino nyambate verete ono mongino yoregaiga omongino no mongaini nama ete kolende kura tako moibera kabisa injenda ete mwakero mongino chikura chonsi pi na inje munande gali inje mokonye kolende chikure chi kabisa mondo tabase koiba gomwate simole mongino gomwate simole omongina chibe sanchiro chibekire amangane yestima nyamira na mono borabugaiga milioni 250 aenda ete nkwani no monene bwense ogende chibesa chiriyo imoki chibesa chiri olete gaiga obekera abantu ababonsi estima osemo bwa estima Jerusha okwanande no monene bwense ogende olete chibesa chiri abantu abana barobanyoro burabu ono na injerero esengenjo mwangeza kajoro kakaya ono injerero nkubaraye linde sawa erongo bwena mole erongo nyora mole kilo yenyama kilo mundu kilo mama ede ndure serikali toli ndoli kwena na bintu bali bande bakwena ya indu kweka totirie geji kabisa ai tubapo boli ono emoka itentu babeke nsabo saigo siasa wiko tuaraka munwaka ya ubegete sukari endo tuale ne birombeta okwa abantu esengecho indwe dogo chalimo ingaki ya siasa yoka dogo tarana inchi mwanya kondra nine kosenga ki ya siasa isire weka kosena kinachera ora una na jirega oikanga kane amatukaya onsi abeire isiko nendo ndwezi ogocha tali mangana bosa moko madengaki akana dogo ikaransa ga to tayi bichi beseringo goto akana siasa teyo ya bosa nende gendo kende indwa bana siasa 20 etobweka ine mongi wete indwa bana siasa 20 pi etobweka ine egendo toko buna muna tole iga 20 orobe Raila tali mondo mobe Raila no mondomia Ruto no mondomia bali bonzi bakoboli nabantu abaya egendo tokobuna norobe wanzi kwa no robere rwa okogenda gochiali to ndikoja koligere diolio le magari ayo tikanya gochani gochialia because ora no nere katinero nere abwa torobero one ngakiene yito endu tigatora agonka mose kai gose ni ndutu alige dia serikali enere ngakie ndu tigatora agonka ende lito konga twarushye gendo koruwali twaleta gocha jamba boli inungo moikera gose ni endi ngo togoikera gose no lio leigo ono kuna boli to moikerero toire ndo tokaleta ambo beto akolire bali bana bana gocha babalete gendo ono indu tuwachire etimu ya tuta twaletere tutara batebingi twabaletere murato tegerera togokora twakanera magana ali twalire tokende stokogenda buchi so itangani intu mule timu yetu utambe tokoteba ngati tirakiro mundu achaoni chinyanya chiaye bali bapate chinyanya chimbalire chintobu chibwato musobi omunge mutige abantu bagore bali bapate chinyanya chimbese na mokobeka mochiko tabigo chiaki bali bapate chingundo omuntu gutego chia as long as onebwensi ocha mama skani yae murama mocheki murutamagena tikakiro mundu achaoni chinyanya chiaye natwachiriga sindio murama onde una nabatebiri kiro mundu okoboli chikura numuyale egendo gyoka tokobuna orobera naende inuna abananchi mo base kobeka siasa esenkoro mongi wete mo base kobeka siasa esenkoro because marohoba komero natole twagosoli ni ndu twakarambira babo betangula gaiga ni ndu
twakaramire babo Mudavadi n'abatwata umuntu gwategetoleka nene gase no koragira obukima bwoka umuntu munana wetangula twakadebiro oyo gase yako mukaya ko moite biranye birorose muntu takonya lakini diria igete medyenye tatotore ande jikura ngachigoswa KICC ali nganyoranga oyo Mudavadi oyo wetangula bali nango na William Ruto nere bosi yani ngaonjoka immediately ngateba muntu tayo muya unawetangula na Moses Musalia Mudavadi omuntu abo kunena lyakora inje muna mondo oje igatiranya kwagira muntu gurugura ile umuntu dinga bikura ninje nakabura ambiri kurumambi bakamaroho na mucholi twalengote abo mugamba muchawi kirege lakini nganyorozere serikali ngaonjoka kateba muntu tayo muya una Raila akonye kensinga kia Kibaki akonye singa kia Uhuru na maono igo chile okonye seye kore chake na Raila Amolo Odinga chinkobi wonali umusike jimya katebiri umugako litararuka nini na inje kabate rawo manyego erejikura abantu bakamboli ria zote serikali bono warugire na kumingi ko tebya abantu lakini bono siasa na bere ingiora akore bono obaramu kene ngiora akore so mu base ko beka siasa esenkoro ayekora siasa yao pima ligereri kwaranga ki ngaye bintu birochi intu una tuta inu gaiga epale yeno ninja nagatumire pale ya rengembe umuntu ochete kokonye pale yake igo n'umuntu gorukubeni mumanyi muchumbo uliokali na ajira to kwa mabobe lakini aracha kanyarozi agacha kubekela nende gakwa William Ruto agacha kagenere to achete nere gaiga agatebanga abagusina abantabaya we can make sure ngepale tuabekre lami mpaka gochimanga epale negendre ustendre ena achira andoje biragita and I want to assure you esenge chincho nongo ikaranse committee area budget committee chibesa chibekire pale over 2 billion Kenya shillings epale ngoko rwele makere yonsi pi mpaka gochimanga na ende tali pale yoka chipara chionsi Kenya echine chia kwa metange miaka 10 mobo ne pare ya bone konye akwa mire miaka 12 lakini wone ngamna togo kwana pare ya bone nero ya edi ne isire koera esenge chuchibe sanchiro chisa ine chokora chipare chi kenyenge mokoraga iganyansio echire ide yanyansio ngokonye akwa mi tuachene president igaiga echire ito kabeka chibesa one chire lia ere nende tali chire yoke korosiu eto bwate chichiro 400 Kenya ngima chikorosiu omondo eliria swete anyorete to bwate mechande me